Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Duniyair mazé koum uba kamiyab ó, zinor bútore ettehad, ettefak táke. Zendilla niki ehón Abu Ammar Jununi Bangladecór hókumotor átor mazé dóra há, yátokke dóra di baade, zedún niki híbar support or mazé or híbar against or mazé tamam decót bidecór mazé asé de Rohingya bái beradar ókkole social media r mazé zendilla gorér. Aziya zodi añárar koum, Rohingya koum zodi, tamam Rohingya koum zodi ettefak or ettehad or mazé zodi tákito, na añárattún dec sáriyoré Bangladecór mazé aá foitto, no Bangladecór mazé aiyóre de asé horati hána háa foitto, no Bangladecór mazé aiyóre thambur tole tána foitto. Duniyair mazé ettefak hoddé íba beci boro doulot. Mesalor torfore, onora yián só, Folostin beci ekkán cóñço mulluk. Sairó dhákottún de asé Israile raite dine házar házar masum fuain ókkolore de asé guli mariyóre bom mari feler. Tar babujud ó Israil, Gaza Folostinor koum aij foijjonto unity boniyóre táke. Amerikaye edún dómki donor babujud ó tará ki hoiyé? Añára, yián añára óiye de dec, yián añára óiye de zaga. Yián ammare moriyum de baade, yiánottún zaibolla buli añára toiyar nái. Israil, Amerika, zendilla bom maribi mar, añára yó toré maribólla toiyar así. Iín hoiyé de hone? Gazar mazé asé de mujahidin ókkole, hár uggúa insane. Kiyólla hoi faijjé de? Tarár bútore ettefak asé. Tarár bútore ekzonolla arekzonolla muhábbot asé, noforot nái. Yá yó añárar Rohingya koum zodi ekzon loi arekzone zodi behétor taallukat raké de óito gile, behétor taallukat zodi tákito, aziya tuáñrar neta Abu Ammar dóra yó no háito. Bangladecór mazé edún duk faa yó no foitto. Rohingya sóiyi salamotor sáte nizor decór mazé wafes zai yó faitto. Edún mabalat, macarat iín no óito. Añára tamam cicoré onorár muúntu rakí no farí de kiyólla, kessúgun fore aññí ekkán de asé video tulilam. Híyan YouTube ot giyé TikTok ottún de asé delete gorí de félaiyi. Onorá híyan Facebook or mazé zaile faiba. Hodún sóiyi onor babujud ó social media r mazé añára update di no farir. Hétolla short or mazé hotá buzíbolla buli kucíc goró. Añára Bormar mazé hoó banda asé, ငါ teka aññí boro, hotá añár yián, endilla no báifo. Beggúne unity goríyoré, mozbutor sáte ekzone arekzonor support or mazé, ehón uggúa Rohingya báiye zodi koumolla ham gorér de óito gile híbare modot goró, híbar hotá fúno, support goró, bála lager de óito gile oinno mikká share goró. Tar to unity boniyóre táko. Unity hoó de híba duniyar mazé beci zoruri ciz. Ze koumor bútore unity tákibo, Allaye yó koum híbar uore rahámot goríbo, or koum híba hár ekkán mabalar mazé, macarar mazé kamiyab óibo. Abu Ammar Jununi, Rohingya freedom leader, ibálla buli Bangladec, Malaysia, oinno aró baár decór mazé de asé, Rohingya ókkole de asé, sendapi ókkol gorér de asé, gorá foribó. Rohingyar neta hoó de íba, cóñço ók, boro ók, híbaye honó uggúa Rohingya netaye zodi de asé koumolla buli ekkán abas, ekkán minit abas diyé de óito gile, híbaye Rohingya neta. Híbar support or mazé yó tamam maincór ttu táka foribó. Hétolla buli añára Rohingya bái beradar ókkol asé, yián request gorí farim, añára hodún cicoré social media r mazé di no farir, kanuni hélaf de yiánolla buli, onora beggúne miliyóre unity boni táko, incállahu taala kamiyabi onorar fise fise aibó. Arekzonoré borbad goríbolla, arekzonoré noforot goríbolla, yián no báfon nan behétor, yián no gorón nan behétor. Noforotor zoriya duniyai borbad ó, nizor koum ó borbad ó, tuáñra yián dekí aiccó, tuáñra yián abar foijjó de asé. Hétolla buli Allah tabarak wa taalar hañsé beggúne dua goríyum, nizor koumor lidar ókkol beggún sóiyi or salamotor mazé tákuk, or hefazotor mazé tákuk, or beggúne mili juliyóre muúmikká zaibolla buli incállahu taala kucícor mazé tákiyum.